Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗпӗртен куҫса килнӗ йӑхташ ҫирӗп хуҫалӑх тытать. Тыр-пул ӳстернӗ, выльӑх ҫитӗнтернӗ, халӗ форель ӗрчетесшӗн. Хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки ачасене ӑнланмалла каласа кӑтартасси. Ҫакӑ Сӑр чикки проектӑн тӗп тӗллевӗ. Классикран пуҫласа паянхи таранах чӑваш юрри-кӗввин уявӗ вуннӑмӗш хут уҫӑлать. Республикӑра пӗлтӗрхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 10 000 ытла ҫын харпӑр хӑй ӗҫне пуҫӑннӑ. Вӗсен хӑйсен тупӑшӗнчен ҫӑмӑллатнӑ ставкӑпа 4 е 6% налук тӳлемелле. Хӑйсене хӑйсем ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пӗлтӗр 350 миллион тенкӗ услам тума пултарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура хыпарларӗҫ кун пирки. Пандемие пула экономикӑна аталантарма тӑрӑшакан усламҫӑсене пулӑшма республика Правительстви васкавлӑ тата кирлӗ йышӑнусем тунӑ. Тӗслӗхрен, вӗсене муниципалитет пурлӑхне тара тытнӑшӑн каярах тӳлеме ирӗк панӑ. Пӗчӗк процентлӑ кредитсемпе тивӗҫтернӗ. Инвестици ҫӑмӑллӑхӗсене анлӑлатнӑ. Ку енӗпе налук пайне каялла тавӑрма та пулать. 2020 ҫултан пуҫласа ҫитес тӑватӑ ҫула республикӑри социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн программине йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пулӑшакан агентство тата гаранти фончӗ йӗркеленӗ. Вӗсен портфелӗнче пӗр миллиард тенкӗ. Экономикӑн аслӑ канашне туса хуни те халӑх хуҫалӑхне пысӑк хӑватпа аталантарма май туса панӑ. Кашни канашлура республикӑри район-хулана пур енлӗн тишкерсе ун валли ятарлӑ инвестици программи палӑртаҫҫӗ. 2035-мӗш ҫулччен йышӑннӑ Чӑваш Республикин аталану стратегийӗ те экономикӑна ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелле. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакне пӗр шайра тытса тӑрассине, шалти туризма вӑйлатассине тата ытти ыйтӑва та хускатрӗҫ канашлура. Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Республика. Нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗрремӗш хут Патшалӑх Канашне ҫырупа тухать. Чӑваш Ен наци телекуравӗ ҫакна кӑнтӑрла 12 сехетре тӳрӗ эфирта кӑтартать. Республика ертӳҫин сӑмахне ҫавӑн пекех Чӑваш Ен наци радиовӗн тата Тӑван радио хумӗсем ҫинче итлеме май пур. Интернет уҫлӑхӗнче курас итлес текенсем Чӑваш Енӗн официаллӑ сайтне тата социаллӑ тетелсенче кӗрсе курма пултараҫҫӗ. Документпа ҫавӑн пекех QR-кодпа усӑ курса тӗплӗнрех паллашма май пур. Чӑваш Ен ял хуҫалӑхӗ ҫирӗппӗн аталанса пырать. Республикӑн ҫӗнӗ ертӳлӗхӗ тӑрӑшни куҫкӗрет. Чылай ҫӗнӗ программа хута янӑ. Ҫапла хак пачӗ Раҫҫей Федераци Канашӗн пайташӗ Николай Федоров Чӑваш Енре ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май. Етӗрне районӗнчи Герой хуҫалӑха ҫитсе курчӗ вӑл. Герой хуҫалӑха 5 ҫул каялла Ҫӗпӗртен куҫса килнӗ Сергей Бармин усламҫӑ йӗркеленӗ. Унӑн ашшӗ-амӑшӗ Чӑваш Енре ҫуралнӑ. Тӑванлӑх туйӑмӗ туртнӑ ӑна ахӑртнех. Ҫӗр ӗҫченӗшӗн яваплӑ тапхӑр ҫывхарать. Предприяти ҫурхи акана хатӗрленет. Тыррине акма вӑрлӑх валли СМ-4-па алапӑр ӗнтӗ. Вӑл мӗн енчен лайӑх? Унӑн Треерного типа вӑл сразу уже семенной, ну, именно вӑрлӑх валли таса тыррисене суйласа пырать. А япӑх тырри пулса ҫитменнисем, катӑккисем вӗсем сразу же вентиляторпа айккинелле тухса ӳксе пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхра 400 тонна тырӑ вӑрлӑх акма хатӗр. Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный поселокра тата 200 тонна чи пысӑк пахалӑхлӑ вӑрлӑх, урпа тата ҫурхи тулӑ, туянма палӑртаҫҫӗ. Ку енӗпе патшалӑх та пулӑшать. Элита вӑрлӑх туянакансене республика тӑкаксен 80 процентне саплаштарать. Пӗлтӗр унта илсе эпир элитный илнӗ пулсан, кӑҫал пирӗн пӗрремӗш репродукци пулать. Пӗлтӗр акса хӑварнӑ эпир озимойсем 1200 гектаров, 1200 гектар. Вот кӑҫал ҫурхи акасшӑн тепӗр 1000 гектар майлӑ. Вот ҫавӑнпа хамӑрӑн семена ҫитеймест, ҫавна и ҫӗнӗ семена самусам и урожайность лайӑх парать. Пӗлтӗр ӗҫли пирӗн урожайность 33 центнер пулса с гектара среднем, хӑш-пӗр уйсем пулса Альберт центнерка гектартан илсе. Палӑртмалла, кӗркунне акса хӑварнӑ лаптӑксене Герой хуҫалӑх страхланӑ. 5000 ытла гектар лаптӑк ҫинче 3200 гектарне пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем йышӑнаҫҫӗ. Тухӑҫ туса илме техника таврашӗсӗр ниепле те май килмест. Иртнӗ ҫулта кӑна 60 миллион тенкӗлӗх туяннӑ ӑна. Кӑҫал тырӑ акмалли тата икӗ хатӗр туяннӑ. Аса илтеретпӗр, техника туянсан тӑкаксен 40 процентне патшалӑх каялла тавӑрса парать. Ҫитменлӗхсем пур, ҫавах та паян мӗн курни мана савӑнтарать. Министр каларӗ, ҫулталӑкра 6-7 миллиард таран инвестпроектсем. пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшатпӑр терӗ. А иртнӗ ҫулсенче, эпӗ астӑватӑп, миллиард 3 ҫул хушшинче пӗтӗмпе те, пӗтӗм республика валли пулса инвестпроектсем. Ку вӑл питӗ сахал. Паллах, ҫав ҫулсенче эпир юлса пынӑ. Паянхи утӑмсем мана хавхалантараҫҫӗ. Герой хуҫалӑхӑн тӗллевсем чылай. Сӑмахран, пулӑ ӗрчетесси. Иртнӗ ҫулта вӗсем Чулхуларан ӑрка илсе килнӗ. Районти пӗвесем шӑпах ҫак ӗҫе аталантарма юрӑхлӑ-мӗн. Ку тӗлӗшпе республикӑра ҫӗнӗ программӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Пулӑ ӗрчетес ӗҫе аталантарма федераци хыснинчен те укҫа уйӑрма май пуррине каларӗ Николай Федоров. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑҫал республикӑра фермерсен шкулӗ хута кайнине асӑнчӗ. Вӗсем чӑкӑт, сыр тӑвассипе тата ҫырла ӗрчетессипе пӗлӳ параҫҫӗ. Пулӑ ӗрчетессипе те малашне фермерсене хатӗрлеме майсем пулӗҫ, терӗ министр. Паянхи кун 2500 гектар ҫинче тӗрлӗ кӳлӗсем пирӗн. И нумайӑшӗн ӗҫлемест. И фермерсем, ӗҫлес текен фермерсем ялта нумай. Халь ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пурне те ҫӗрӗсем те ҫитмест, ҫӗр ҫинче ӗҫлес текенсене. Ҫавӑнпа вӗсене пирӗн направлять тумалла интереснӑрах проектсем предлагать туса. Пулӑ ӗрчетекенсене патшалӑх та тӗрев парӗ. Кӑҫал республикӑра ҫак енӗпе тӗрлӗ инвестици проекчӗсем ӗҫлесе каймалла, палӑртрӗ ял хуҫалӑх министрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Проектран пуҫласа строительство ӗҫӗсене вӗҫличченех. Ҫакна пӗтӗмпех пӗрлехи заказчик служби йӗркелесе пырӗ. Ҫуртсене хӑпартнӑ чухне вара хулара-и вӗсем е районсенче-и пӗрешкел ҫирӗплетнӗ стандарт пулмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин Строительство министерствин иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӗвӗсене тунӑ май пӗлтерчӗҫ. Ҫулсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем хута каяҫҫӗ, такӑр та тикӗс ҫулсем тӑваҫҫӗ, юсаҫҫӗ. Ипотека кредичӗ илекенсем те нумайланса пыраҫҫӗ. Кунашкаллисем иртнӗ 11 уйӑхра 17 700 ҫынпа танлашнӑ. Вӗсем 34 миллиард тенкӗлӗх патшалӑхран кивҫен илнӗ. 2019 ҫулпа танлаштарсан кредит илекенсен шучӗ 34% ӳснӗ. Ҫакна тӗпе хурса субсиди кредичӗ пама йышӑннӑ. 2024 ҫулччен ку тӗллевпе 505 миллион тенкӗ, ҫитес ҫул 161 миллион тенкӗ ытларах уйӑрма йышӑннӑ. Асӑннӑ пулӑшупа 400 яхӑн ҫемье усӑ курма пултарӗ. Ҫӗнӗ ҫурт хӑпартас енӗпе ҫеҫ мар, киввисене тӗпрен ҫӗнетсе юсас енӗпе те тимлӗх уйӑраҫҫӗ Чӑваш Енре. Ҫапла ҫурт тӑррине улӑштармалла е путвалти пӑрӑхсене ҫӗнетмелле, лифт улӑштармалла. Ҫаксене пӗтӗмпех ҫуртсене тӗпрен юсаса ҫӗнетес программӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Ҫакнашкал майпа 238 ҫурта юсаса ҫӗнетнӗ, вӗсенче 42 300 ҫын е 16 300 ҫемье пурӑнать. Пурӑнмалли ҫуртсене ҫӗнетесси пархатарлӑ ӗҫ. Юсаса май килменнисене вара авариллӗ ҫуртсен шутне кӗртеҫҫӗ. Кунашкал ҫуртсенчен хӑтлине куҫарас енӗпе иртнӗ ҫул Ҫӗмӗрле тата Улатӑрта пурӑнакансем усӑ курнӑ. 33 юхӑннӑ ҫуртри 81 ҫынна ҫӗннипе тивӗҫтернӗ. Иртнӗ 3 ҫулта вара республикӑри 87 ҫуртри 246 ҫынна хӑтлӑ кӗтес панӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Хваттер туянма укҫа куҫарнӑ чухне ҫынсем пурӑнмалли кӗтессӗр юласса шухӑшлама та пултарайман. Темиҫе ҫул каялла пая кӗрсе укҫа хывнӑ, анчах паян та шантарнӑ хваттерӗ ҫук. Ҫапла майпа улталаннӑ ҫынсене Чӑваш Енри строительство министерстви пулӑшма тӑрӑшать. Тӳре-шара Шупашкарти «Лидер» пӗрлешӳпе килӗшӳ тӑвакансен ыйтӑвне уҫӑмлатрӗ. 2015-мӗш ҫулта тӗп хулари Кувшинка микрорайонта ҫуртсем хӑпартма пуҫласан нумайӑшӗ унта хваттер туянма пуҫларӗ. Кал-кал ӗҫлесе кӗске хушӑра нумай хутлӑ 3-4 ҫурт хӑпартнӑ та малалла вара лавӗ ерипен куҫма пуҫланӑ. Пысӑк ҫуртсенчен инҫех мар 100 ытла тӑваткал метр лаптӑклӑ уйрӑм ҫуртра пурӑнакан Зинаида Ильина та 2016-мӗш ҫулта ҫӗнӗ хваттер илме килӗшӳ тӑвать. Застройщик пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӗҫленине курнӑскер, палӑртнӑ вӑхӑтра 2019 ҫулта авӑн уйӑхӗнче ҫӑра уҫҫи илсе ҫӗнӗ пӳрт кӗрекине ларма ӗмӗтленет. Анчах шаннӑ кайӑк йӑвара пулмасть. Стройка варринче пурӑнса ывӑнтӑмӑр. Кашни свай ҫапмассерен пӗтӗм электричество мигать тӑвать. Приборсем ванса пӗтрӗҫ уже. Пурӑнма, конечно, килӗшмест. Йӗри-тавра трактор, машин, пылчӑкӗ. Ҫурт туса пӗтерессе кӗтсе ывӑнтӑмӑр уже. Хӑҫан пӗтессине уҫӑмлӑн калакан ҫук. Зинаида Ильинан кӗтмелли нумаях юлман. Тӑваттӑмӗш позицире тепӗр уйӑхран ӗҫсем вӗҫленмелле. 2018 ҫулта виҫҫӗмӗш позицире хваттер туянма килӗшӳ алӑ пуснӑ Галина Федорован вара ытларах кӗтмелле пулӗ. Нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗччен 3 19-мӗш позицисенче виҫҫӗмӗш хут таран хӑпартма шантараҫҫӗ. Ачасем уйрӑм пурӑнасшӑн вӗт-ха, пӗрле пурӑнасшӑн мар. Ҫавӑнпа хваттер илесшӗн пулчӗҫ. Эпир вӗсене пулӑшма шутларӑмӑр та. Вӑт кун пек тамака кӗрсе ӳкрӗмӗр. «Лидер» пӗрлешӳ Кувшинка тата Гагарин микрорайонсенче 5 позицире ҫурт хӑпартассипе тимлет. Вӗсенчен нумайӑшӗ чӑрмавлӑ ҫуртсен реестрне кӗнӗ. Пирӗн паянхи кун ҫак застройщикпе 5 позицинчен тӑваттӑшӗ кӗнӗ. Пӗр позицинче пирӗн ҫак реестра сентябрь уйӑхӗнче ӳкме пултарать. Мӗншӗн тесен вӑн квартирсене март уйӑхӗнче, кӑҫал март уйӑхӗнче памалла пулнӑ. Ҫур ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ҫак тапхӑртан ҫур ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ҫурт ҫӗкленсе пӗтмен пулсан вӑл ҫак реестра ӳкме пултарать. Пӗрлешӳ ҫука тухать-и е ҫук? Паян нумайӑшне ҫак ыйту хумхантарать. Хальлӗхе вара пур позицире те строительсем ӗҫлеҫҫӗ. 790 ҫын ҫулталӑк вӗҫӗччен хваттерлӗ пуласса шанса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Иртнӗ ҫул Чӑваш Ене 68 ҫӗнӗ троллейбус кӳрсе килмелле пулнӑ. Анчах та ҫулталӑк вӗҫӗччен вуннӑшне ҫеҫ илсе килме пултарнӑ. Сӑлтавӗ транспорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтерекен Ӗпхӳ завочӗ кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче ӗҫлеменни. Халӗ республика унпа хушма килӗшӳ тунӑ. Троллейбуссем пулаҫех. Мӗнпур транспорта ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Ене илсе ҫитерӗҫ. 68 тимӗр утран вуннӑшӗ пӗлтӗр пулсан кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тата 19 машина илсе килнӗ. Вӗсене Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисене валеҫсе панӑ. Мӗнпур троллейбусран вунулттӑшӗ пралуксӑрах аккумулятор хӑвачӗпе ҫӳреме пултараҫҫӗ. Паян хуласен урамӗпе чупакан троллейбуссенчен чылайӑшӗ 25 ҫул ытла ҫынсене турттарать. Ҫавӑнпа та ванни те час-часах тӗл пулать. Троллейбус паркне ҫӗнетни киввисене улӑштарма, тӑкаксене чакарма май парӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа транспортпа ҫыхӑннӑ 900-е яхӑн авари пулнӑ. Унта вуннӑ ытла ҫын вилнӗ. 64-ӑн аманнӑ. Федераци шайӗллӗ ҫулсен пахалӑхӗ республикӑрисемпе танлаштарсан самай япӑхланнине палӑртаҫҫӗ ҫул-йӗр инспекторӗсем. Кашни синкер сӑлтавне правительство комиссийӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Пӑрлӑ-ҫумӑрлӑ, ҫил-тӑвӑллӑ, тӑманлӑ ҫанталӑкра ҫул ҫӳреве тухакансен ҫичӗ хутчен шухӑшлас пулать. Ҫавах та автомобилистсем ҫул ҫинчи йӗркене пӑхӑннинчен нумай килет. Ӳсӗрле руль умне ларни те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Чи хӑрушӑ аварисене аса илес пулсан вӗсем Куславкка, Ҫӗрпӳ районӗсенче пулнӑччӗ. Мускава кайма тухнӑ минивэн хирӗҫ килекен КАМАЗпа ҫапӑннӑ. Ҫӑмӑл автомашинӑри тӑватӑ ҫын, вӑл шутра икӗ ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Машинӑра пулнӑ тепӗр ачана больницӑна ӑсатнӑ. М-7 ҫул ҫинче пулнӑ аварире харӑсах пилӗк автомашина инкек тӳснӗ, виҫӗ ҫын шар курнӑ. Час-часах пулакан авари вырӑнӗсем палӑртнӑ вӗсене. Пӑхса илсен, 2015 ҫулта пирӗн час-час пулакан авари вырӑнӗсем Чӑваш Республикинче 50 ытлаччӗ. Пӗлтӗрхи 19-мӗш ҫулпа илсен ун пек участоксем тӑрса юлчӗҫ 32. А кӑҫал уже 20-мӗш ҫулхи пӗтӗмлетсе лайӑх пӑхнӑ хыҫҫӑн пирӗн ун пек участоксем тӑрса юлчӗҫ 19. Ҫынсене турттаракан транспорт водителӗсем пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрени те инспекторсене сисчӗвлентерет. Автошкулсенче вӗренекенсем экзаменсене тӳрех тытайманни те чылай ыйту ҫуратать. Школӑсем паянхи кун хӑйсем ҫине лартнӑ ӗҫсемпе, ман шутпа, пӗтӗмӗшпех хӑйсен ӗҫӗсене тумаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн пата курсантсем экзаменсем пама килсен пӗрремӗш раз права илнисем питӗ сахал. Ман шутпа, автошколӑсем паянхи кун ҫителӗклӗ вӗрентес тесе тӑрӑшнине эпир пока курмастпӑр. Инженери ӗҫӗсене вӑхӑтра тата тӗрӗс туса пыни курӑмлӑ. Кирлӗ ҫӗрте светофор лартсан, ҫуран ҫӳрекенсен каҫмӑшне вырнаҫтарсан ӗҫ йӗркеленсе каять. Правительство комиссийӗн пайташӗсем ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки каласа паракан уроксем ирттерни кӑна ҫителӗксӗр. Пепкесене ача садне ҫӳренӗ чухне хӑйсене ҫул ҫинче епле тытмаллине вӗрентмелле, тӗслӗх кӑтартмалла терӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Отеков, Республика. Сыхлӑх эмелӗ чир-чӗртен сыхланма пулӑшать. Кӑшӑллӑ вирусран та. Паянхи кун Чӑваш Ене пӗтӗмпе 11 000 те 794 доза вакцина ҫитнӗ. Вӗсене пурне те медицина учрежденийӗсене валеҫнӗ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра тата вакцинаци тумалли 25 пункт хута ярӗҫ. Вӗсенче ҫавӑн пекех эмеле упрамалли сивӗтмӗшсем пулӗҫ. Паянхи куна республикӑра 4392 ҫын вакцинациленнӗ, аса илтеретпӗр. Сыхлӑх эмелне тума тӑватӑ майпа ҫырӑнма пулать. Электрон регистратури урлӑ, тухтӑр патӗнче, тӳлевсӗр 122 номерпе шӑнкӑравласа тата пӗрлехи патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗ урлӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗн паллӑ пулӑмӗсем пирки ачасене ӑнланмалла чӗлхепе каласа кӑтартмалла. Ҫакна мала хурса Шупашкарти ача сачӗсенче «Сӑр чикки» проект пурнӑҫланать. Тӗп хулари 106-мӗш ача садӗнче 2012-мӗш ҫултанпа кадет ушкӑнӗсем пур. Хӑвӑн йӑх-несӗлне пӗлмелле, ҫемьери йӑла-йӗркене тытса пымалла, ҫуралнӑ ҫӗршыва юратмалла. Ачасене патриотла воспитани панӑ чухне ҫаксене мала кӑлараҫҫӗ. Хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсемпе паллаштарасси те тӗп тӗллевсенчен пӗри. Кадеты, будьте достойны памяти подвигов наших прадедов. Клянемся, клянемся, клянемся! Кӑҫал вара Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума пуҫланӑранпа 80 ҫул ҫитет. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа 1942-мӗш ҫулти кӗрлачӗн 21-мӗшӗччен тыл ӗҫченӗсем 380 ҫухрӑм окоп чавса хӳтӗлев чикки тунӑ. Ҫакӑн пирки те ачасене ӑнланмалла чӗлхепе каласа памалла. Вот у нас стены высотой 3,5 метра, а там глубина была 4 метра. А как вы думаете, зачем нужен был такой противотанковый рубеж? Чтобы танки не прорвались. Ҫак паллӑ пулӑма хатӗрленсе пӗчӗкскерсем ятарлӑ макет хатӗрленӗ. Тӑпра, кирпӗч, сӑн ӳкерчӗк, пластилин кӳлепесем, йывӑр ҫулсене ҫаксем урлӑ кӑтартса пама тӑрӑшнӑ вӗсем. Ачасене питӗ килӗшет ҫакӑн пек япаласем тума. Ашшӗпе амӑшӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ ача-пӑча садӗнче ҫакӑн пек мероприятисем ирттернӗшӗн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ват асаттепе ват асаннесен паттӑрлӑхӗсем пирки манса каймалла мар, упраса тӑмалла. Ку макет «Сӑр чикки» проектӑн пӗр пайӗ. Ӑна Шупашкарти хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗ йӗркеленӗ. Вӑл ача сачӗсенче пӗлес тесе, асра тытас тесе девизпа иртет. Унпа килӗшӳллӗн пӗчӗккисем куҫса ҫӳрекен хӑйне евӗрлӗ куравпа паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Сергей Копеев. Манӑн пурнӑҫри кӗнекесем. Ҫакӑн пек ятпа Чӑваш Ен наци вулавӑшӗ хӑйсен ҫавра ҫулӗнче тӗлпулусен ярӑмне пуҫарса янӑ. Унпа килӗшӳллӗн кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех республикӑри паллӑ ҫынсемпе тӗл пулса вӗсен пурнӑҫӗпе вуланӑ кӗнекесем пирки ыйтса пӗлме пултарать. Хальхинче ҫамрӑксемпе Михаил Кондратьев профессор курса калаҫрӗ. Владивосток хулинче ҫуралнӑ, Шупашкарта музыка училищинче, Хусанти патшалӑх консерваторийӗнче вӗреннӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче вӑй хуракан Михаил Кондратьева Чӑваш Енре аван пӗлеҫҫӗ. Искусствоведени докторӗ, профессор, тӗпчевҫӗ пурнӑҫӗнче кӗнеке яланах пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Ачаранах вулама юратнӑ, халӗ хӑй те кӗнекесем ҫырать. Наци вулавӑшӗнче унӑн ӗҫӗсем пӗр ҫӳлӗк йышӑнаҫҫӗ. Вӑл пирӗн чӑнах та питӗ пысӑк тус вулавӑшӗн. Вӑл тата ҫавӑн пекех кӗнеке парнелекен те вӑл. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн пӗр стеллаж тенӗ пекех унӑн кӗнекисемпе, вӑл парнеленӗ кӗнекесемпе питӗ чӑнах та пуянлатать вӑл пирӗн вулавӑшӑн фондне. Кунта ытларах ӗнтӗ, паллах, музыка, ҫак ӳнер енӗлӗхпе нумай кӗнекесем, монографисем. Вӑл хӑй те нумай ҫырать монографи, ҫавӑн пекех Степан Максимова аса илер-ха, Федор Павлова аса илер. Филипп Лукин тата нумай-нумай ҫынсене чӑваш ҫынни Чӑваш Енӗн чаплӑ ҫыннисен ярӑмӗнче нумай кӗнекесем ҫырса кӑларнӑ. Чӑваш юрри-ҫеммине 50 ҫула яхӑн тӗпченӗ ӑстапа ҫамрӑксем чылайччен калаҫрӗҫ. Ача чухнехи самантсем те, халӗ Михаил Григорьевич мӗнпе ӗҫлени те кӑсӑклантарчӗ вӗсене. Кунашкал тӗлпулусем ҫулталӑкӗпех уйӑхсерен иртӗҫ. Вӗсен шутӗнче ҫыравҫӑсемпе поэтсем те, калем ӑстисемпе тухтӑрсем те тата республикӑри ытти паллӑ ҫын та пулӗ. Паян цифра ҫине куҫса пынӑ май вулавӑш ӗҫченӗсем хут кӗнекен пӗлтерӗшӗ пирки ытларах ҫынна каласа парасшӑн. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал тӗлпулусене йӗркелеме йышӑннӑ. Хӑҫан тата кампа тӗл пулассине наци вулавӑшӗн сайтӗнче пӗлме май килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Машӑна хӑй юратман ҫынна качча панӑ. Упӑшки хӗсметре чухне вӑл тепӗр арҫынна тӗл пулать, юратса пӑрахать. Ку Антон Чеховӑн пӗр калавӗн шухӑш ҫиппи. Ӑна тӗпе хурса студентсем спектакль лартнӑ. Хӗрарӑмсем драмӑна аслӑ шкулсенче вӗренекенсен Абрикос сачӗ театрӗ Сӗнтӗрвӑрри хулинчи культура керменӗнче кӑтартса пачӗ. Хаклакансен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Сцена ҫинче ал вылявӗ, мимика, хусканусем тата ташӑ. Сӑмахсӑр спектакль куракана тӳрех тыткӑнлать. Антон Чехов «Хӗрарӑмсем» калава 19-мӗш ӗмӗрӗн вӗҫӗнче ҫырнӑ пулин те унти сюжет халӗ те ҫивӗч. Упӑшки тӑван ҫӗршыва хӳтӗлет. Килте мӑшӑрӗ кӗтни ӑна вӑй-хӑват парать. Салтак арӑмне шанать. Анчах та Машӑн ялта тепӗр юрату пуҫланать. Пурнӑҫ йывӑр. Ытти чухне ӗнтӗ ҫынсем хушшинче тӗрлӗ япаласем пулаҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӗнтӗ ку истори каласа панӑ тӑрӑх нумай ҫемьесем уйрӑлнӑ пулнӑ, мӗншӗн тесен упӑшкасем ҫухалнипе. Ҫавӑнпа та упӑшка тупӑннӑ тет ӗнтӗ, и ҫавӑнпа та кун пек хитре мар япаласем пулса иртнӗ. Илья Николаева Вася сӑнарне калӑплама пурнӑҫри ӗҫ-пуҫ пулӑшнӑ. Вӑл хӑй те Вася евӗр ҫавнашкал лару-тӑрӑва лекнӗ-мӗн. Тӗп сӑнарӑн ӑшри шухӑш-туйӑмне эппин Илья лайӑх ӑнланать. Ҫакна куракан патне ҫитерме тӑрӑшрӑм та, тет вӑл. Ҫутӑ, юрӑ-кӗвӗ, артистсем вылянине туллин уҫса пама пулӑшрӗҫ. Антракт хыҫҫӑн тепӗр спектакль «Пурнӑҫ юппинче». Ҫивӗч ыйтусене татса парайман яшпа хӗр ҫурт тӑрри ҫинчен ӳксе вилме шутлаҫҫӗ. Ҫак киревсӗр ӗҫрен ҫамрӑксене пирӗштисем ҫӑлаҫҫӗ. Яшпа хӗре вӗсем малаллахи пурнӑҫра мӗн чуль ырӑ ӗҫ тума пултарнине кӑтартаҫҫӗ. Кашни самантра савӑнӑҫ туйӑмне тупма пулать. Пурнӑҫра кирек мӗнле ыйтӑва та татса пама пулать. Студентсен «Абрикос сачӗ» театрӗ асӑннӑ спектакльсене республикӑри ытти районпа хуласенче те кӑтартма палӑртать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Георгий Кривошеин. Юрӑ-кӗвӗ пирки пӗр вӗҫӗмсӗр калаҫма пулать. Вӑл хавхалантарать, савӑнӑҫ кӳрет, чунпа канма, лӑпланма пулӑшать. Нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче чӑваш кӗввин фестивалӗ уҫӑлать. Кӑҫалхи фестиваль илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе те, илӗртӳллӗ ташӑпа та пуян пулӗ. Тӑватӑ кун пыракан пултарулӑх уявӗнче чӑваш оперисем те, балечӗ те пур. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ертӳҫи Валерий Клементьев палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫалхи фестивальте республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ пьесӑсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӑл шутра «Нарспи», «Шывармань» оперӑсем тата «Хуркайӑк ҫулӗ» балет. Уяв каҫне солистсемпе пӗрлех хор, балетпа симфони оркестрӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Дирижерсем Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ольга Нестерова, тӗрлӗ конкурссен лауреачӗсем Дмитрий Банаевпа Никита Удочкин. Фестиваль пынӑ кунсенче артистсем Ҫӗрпӳ хулине тата Муркашпа Вӑрмара ҫитсе килӗҫ. Пандеми вӑхӑтӗнче ӗҫсӗр тӑрса юлсан ҫӗнӗ ӗҫ тупма ҫӑмӑл мар. Уйрӑмах ҫамрӑксене, ӗҫ опычӗ ҫуккисене. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫакна шута илсе тӑтӑшах вакансисен ярмӑрккисене йӗркелет. Вӗсем хӑйсен витӗмлӗхне пӗрре мар ҫирӗплетнӗ. Кун пирки малалла манӑн ӗҫтешсем тӗпрӗнрех каласа кӑтартӗҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Анжела банк ӗҫченӗ пулма ӗмӗтленет. Ку ӗҫ уншӑн ҫӗнӗ мар, ӗҫлесе курнӑ. Ҫавӑнпа та ӗҫпе тивӗҫтерекен центр банк ӗҫченӗсем валли ирттерекен профессисен ярмӑрккине ятарласа килнӗ. Вакансисен ярмӑрккине эп хама килӗшекен ӗҫ пирки нумайрах пӗлес тесе килтӗм. Ӗҫ укҫи мӗн чухлӗ пулӗ? Ӗҫ кунӗ миҫеччен? Малалла хӑйне кӑтартсан ун карьера картлашкипе хӑпарма май пулӗ-и? Анжела хӑйӗн пирки каласа панисӗр пуҫне ыйтӑвӗсене те уҫӑмлатрӗ. Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа эпир утӑ ҫул ӗҫлетпӗр. Вакансисен ярмӑрккине пӗрле ирттеретпӗр. Ку пире кирлӗ професси пирки пӗр харӑсах нумай ҫынна каласа кӑтартма май парать. Эпир кунтах собеседовани ирттеретпӗр, ӑнланатпӑр, ӑста специалиста тӳрех тупма май ҫук. Вакансисен ярмӑрккинче эпир банк тытӑмӗпе кӑсӑкланакансене шыратпӑр. Банкра вӗренме те, аталанма та пӗтӗм майсем пур. Чӑваш Енре вакансисен ярмӑрккине ӗҫпе тивӗҫтерекен центр чылай ҫул йӗркелет. Вӗсене ҫӗр-ҫӗр ҫын, ӗҫ шыраканни те, ӗҫе улӑштарма палӑртаканни те килет. Ваканси ярмӑрккинче ӗҫ сӗнекенсемпе ӗҫ шыракансем куҫа-куҫӑн тӗл пулаҫҫӗ. Кунта килекенсем те, йӗркелекенсем те пӗр-пӗринпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Кашни ӗҫ сӗнекен ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта вакансисен ярмӑрккине йӗркелеме пултарать. Ҫакна тӑвас тесен нимле чӑрмав та ҫук. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центра заявка кӑна тӑратмалла. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли номерсене эсир Чӑваш Республикин халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн сайтӗнче тупма пултаратӑр. Ӗҫсӗр тӑрса юлнисем центрта регистрациленмен пулсан та кунта килме пултараҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсемпе ӗҫ шыракансем куҫа-куҫӑн тӗл пулнӑран мӗн пур ыйтӑва вырӑнтах татса пама пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗр вырӑнтах темиҫе ӗҫ сӗнекенпе хутшӑнма май пур. Предприяти-организацин кадрсемпе ӗҫлекен специалисчӗсем те кӗске хушӑрах темиҫе ҫынна хаклама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Павел Ритков.